Ұлыбританиядағы әрі HSBC банкі өзінің 6 қызметкерін жұмысынан босатты. Олар Ирак пен Левант террорлық тобы содырларының тұтқындарды өлім жазасына кескен бейне түсірілімдеріне бейне пародия жасап, Инстаграмға салып жіберген. Роликте беттерін бүркеген бесеу бір әріптесін қоршап алып, оны өлтірмек болады. Кейін сұмдық бейне түсірілімді заң бөлімі қызметкерлерінің жасағаны белгілі болады. Сөйтіп, алтауының барлығын жұмыстан шығару туралы шешім қабылданыпты. Ал банк өкілдері көпшіліктен кешірім сұрауға мәжбүр болды.